Турардыын, олорордуун барыта 500 киһини батара Таатта театра тобуус толору билиэт атыыга тахсаат да сонно тута балтараа чааһынан бүтэн маппыт киһи быйыл үгүс буолла. Онон бу дьоро түһүлгэҕэ тиксибиттэр чахчы да дьоллоох дьон, кырдьыга да оннук. Икки сылыс кэнники сылларга биир саамай-саамай кэтэһиилээх уонна үгүс сонун ырыаһыты билиһиннэрэр бастыҥ түһүлгэ. Быйылгы икки сулус күрэхтэһии кэргэнниилэр бииргэ төрөөбүттэр ийэ оҕотун кытта кыттыытынан ордук уратылаах буолла. Ол курдук ийэлээх кыыс Татьяна Милена Петровалар, бииргэ төрөөбүттэр Анна, Саша, Егор Мохначевскайдар, Мария Дмитриевна уола Егордуун чаҕылхай нүөмэрдэри бэлэхтээтилэр. Төрүт долгуйбаппын ээ. Ол гынан баран бу ырыга долгуйдум ахай хара тахыахпар диэри. Уонна заалын мэһэ просто оргуйа олорбутугар наһаа үөрдүм. Ытыс тыаһынан көрсүбүттэрэр көтөҕүүлээх баа буолла, онтон ырыабыт өссө кытивалин, онтон та зритель хайдах көрсөр даҕаны, онтон ырыа тахтар. Оттон эдэр ыал Антоевтар ийэлэрэ Наталья музыка үөрэхтээх буоллаҕына, аҕалара Айсен ыллыырын баччаҕа диэри ким да бу диэн истэ илигэ. Кинилэр өр толкуйдуу барбакка, доҕордорун ырыатын толордулар. Бу ырыа долгунугар билсэн, эдэр дьон истиҥ сыһыаннара күөдьүйбүт. Иккиэн тэҥҥэ биир тэҥ туохха былааны ыллаатыбыт. Ынырыктык долгуйбутум этэ, Айсен олох тылын умнуо диэммин, ханна эрэ сыгыа диэммин. Бэйэм оҕото ыллаабытым буолар долгуйуом этэ. А так наһаа үчүгдүк ыллаата. Долгуйуу сыанаҕа эрэ буолбатах, көрөр саалаҕа сыана кэтэҕэр эмиэ сүүс араас иэйии оонньуур. Наһаа оннук ити кэтэһэнэ бүтэрэ олох долгуйа диэххэ сөп. Оттон онно кыах баарынан, онто туох баарынан ыллаатым. Кыайыылаахтары көрөөччүлэр бэйэлэрэ быһаараллар. Билиэттээх эрэ киһи бастыҥы таларга кыттара көҥүл. Куоластары театр үлэһиттэрэ уонна көрөөччүлэртэн үс баҕалаах киһи ааҕаллар. Онон барыта дьэҥкир. Көрөргө курдук бэрэбиэккэ бөҕөтө барар. Аһаа хас биирдии куолаһы бартын бэрэбиэккэлиибит. Онно былаана киһи кыайан прогноз оҥорбот. Көрөөччү хайдах настройдаах, хайдах настроениелаах кэлбитэ биллибэт. Онон буоллаҕына дьэ хайдах ньиргиччи толорооччу нүөмэрин биэрбититтэн диэн тутулуктаах. Түөрт чаас кэриҥэ барбыт дьоллоох түһүлгэ кыайыылаахтарын ааттыыр кэм кэмниэ кэнэҕэс тосхойор. Үс лауреаты тэҥэ көрөөччүлэр биһирэбиллэрэ ааты Роман Дедюкин уонна Николай Лебедев ылыахтарын ыллылар. Оттон Гран-прины Миэхэ икки ардытынан этэ. Эмиэ даҕаны эрэнэр этим, эмиэ даҕаны наһаа улахаҥҥа эрэниэхпин баҕарбатаҕым. Ол иһин хоттордохпуна да хомойбот санаалаах турбутум. Натаак буккайбыппын билин да эбэкэ турам. Көрөөччү көрдөһүүтүн толорон эһиилги икки сулус баҕар икки кэнсиэринэн барыаҕа. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев «Саҥа күн» Таатта.